is crazy. My crew is hella wavy. Yo, flip the cup, then say what's up, then slide out with your lady. No ifs or buts about it. My style is technotronic. Got grips and models, so spin the bottle, girl. I'm just getting started. Get up, get up, pump the volume, feel the bass. Get up, get up, get up. Turn me on and let me do my thing. Get up, get up, get up. We in the house and we here to stay. Get up, get up, get up, get up, get up. Keď ja si budete mrviť mňa, keď mám národ. Dáte... Yeah, we be raging round the clock. Feel that bass around the block. Feel that red cup to the top. Birthday shots. Doesn't matter who you are. Look around, we in the stars. Round the world, we party on. We go all night strong until we gone. Get up, get up. Pump the volume, we feel the bass. Get up, get up, get up. Turn me on and let me do my thing. Get up, get up, get up. We in the house and we here to stay. Get up, get up, get up, get up, get up. Bo ja som pán. Ej, no. Going home. It's 6 in the morning. This house is bumping. Yeah. This house party is crazy. My crew is hella wavy. Yo, flip the cup, then say what's up, then slide out with your lady. No ifs or buts about it. My style is technotronic. Got grips and models, so spin the bottle, girl. I'm just getting started. Get up, get up, get up. Pump the volume, feel the bass. Get up, get up, get up. Turn me on and let me do my thing. Get up, get up, get up. We in the house and we here to stay. Get up, get up, get up. Ja si myslím, že pán Riečhan je mentálne retardovaný. Yeah, we be raging round the clock. Feel that bass around the block. Feel that red cup to the top. Birthday shot. Je to diktátor, ktorý už dlhé roky na tejto popovej scéne. A nie diktátor. Yeah, boy, jebnem. Pump the volume, you feel the bass. Get up, get up, get up. Turn me on and let me do my thing. Get up, get up, get up. Dobre zábery! Ďalšie ďalšie relácie nepiči. Tentokrát mám dvoch hostí. Jebnutých hostí. A koleno. Koho to je koleno? To je otázka. Koho to je koleno? Koleno. To je moje koleno, pán. Ja sa zaň priznám, lebo je pekné a je oblé a je chudé a je múdre. Nezabrali sme to ešte raz, prosím vás. Ešte raz nezabrali. Pomalšie, Riečko. Pomalšie, Riečko. Slow motion. Ty si dobrý kokot. Dobrý kokot. Ty si dobrý kokot, akože. Ty si akože... Dobrý kokot, vypadni to. Vypadni, ty kokot. Lajkuj to. Ja! Milujem ťa, fakt neviem, prečo si to vlastne hovorím. Dajme tam like, dajme tam like. Vždycky píš všetko. Áno. Počkaj, zle to
drží sekundu. Do piči, opúšťam. Vítajte v našej skurvenej relácii. Našim hostom je Nepič 1. Idem tam. Dobrý, ja som tu. Nepič 2. Okay. Nepič. A Nepič, ktorý je Nepič už veľa rokov. Moja prvá otázka znie, vypil dakedy pán šovky? Počúvate, môžem sa na to vyjadriť? Je to aj natočené. Máme aj video, ktoré vám po relácii môžeme pustiť i hneď. Počkajte, tu máme reklamný kód. Ďalší. Vyjebané tučné brucho masné. Zhoreli mi oči. Teraz čo my a pán No dobre. Robí kliky na schodoch rád. Čo mu povieš, čo spraví rád? Vypiješ ošovky? Rád. Rád leze po kíne. Aj po kíne lezie. On zachráni Hekis. On si nerozreže ruku. On zachráňuje rád ekise. To sme videli na... Pán Nepič 3, takú veselú pikošku z podsvetia tohto narodeninového pána. Rád rozbíja hlavou dvere. Sklenenej. Rád. Obrňujem sa! Hej, klamstvo! Nevideli, lebo si vypil šošovky. No. Počkaj, ja som Štefan Hríč. Takže, vy mi chcete povedať, že pán si vypil šošovky. Áno, chcem vám to povedať a potom to stôl prišlo na radu, ktoré bolo v tom nevinne úplne. A Kokos číslo 1. nejak to nevychádzalo. No, reklamný prestrih. Počkaj, vyjebem ťa. Reklama. Ty kokot. Jebej ti skôr. Nie, veď. Nakývaj do kamery. Kývaj. To na nabitom stave pri romantickom filme v jednej posteli. Posúvame sa ďalej.